بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الإمام الحبيب عبد الله بن علوي الحداد رحمه الله، نفعنا بعلومه في الدارين، آمين. ينبغي لك، ينبغي أن توقد لك سراجا من العلم النافع والعمل الصالح تستضيء به في ليل ظلمات الدنيا حتى يطلع عليك فجر الموت أو شمس الساعة. فإنك إن بقيت في ليلها بلا سراج تنتظر طلوع هذا الفجر أو سطوع هذه الشمس، حق عليك قول الله تعالى: ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ينبغي, sayugianya, semestinya bahwa engkau nyalakan, engkau nyalakan bagi engkau pelita, lampu daripada ilmu yang bermanfaat dan amal saleh, yang engkau terang dengannya itu pelita pada malam kegelapan dunia, sehingga terbit atas engkau oleh fajar kematian atau matahari kiamat. Maka bahwa engkau, jikalau kekal engkau pada malam kegelapan dunia dengan tiada pelita, engkau menunggu akan terbitnya ini fajar kematian, أو سطوع هذه الشمس, atau menunggu terangnya ini matahari kiamat, maka pastilah atas engkau firman Allah Ta'ala, barang siapa dalam dunia ini buta, maka dia di akhirat pun buta dan lebih sesat, سبيلا, jalan. Dalam hikmah yang ke-69 ini, musannif menjelaskan kepada kita bahwa di dalam dunia ini yang diumpamakan dengan gelapnya malam, kita mesti menyalakan lampu. Lampu itu seperti dicontohkan, diumpamakan dengan ilmu yang bermanfaat dan amal saleh. Nah, ilmu bermanfaat, amal saleh itu diumpamakan lampu, yang mana dengan lampu itu kita bisa terang melalui malam gelapnya dunia ini, sehingga nantinya datang kita kematian atau hari kiamat. Jika kita dalam dunia ini tidak mempunyai ilmu yang bermanfaat, tidak mempunyai amal saleh, maka kita seperti orang yang berjalan di kegelapan malam tanpa ada lampu, tanpa ada pelita. Sehingga engkau menunggu akan kematian atau menunggu hari kiamat, maka kita akan masuk dalam golongan firman Allah, barang siapa di dunia ini buta, tanpa ilmu, tanpa amal saleh, maka di akhirat pun dia lebih buta. Di akhirat pun dia akan buta dan lebih sesat jalannya daripada di dunia ini. Nah, kesimpulan dari hikmah ini adalah bahwa kita mesti hidup di dunia ini mempunyai dua hal. Satu, ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat, dan amal saleh. Sebab dengan itu kita bisa di dalam dunia ini berjalan di jalan yang lurus, di jalan yang benar. Karena kalau kita kada punya ilmu, kada punya amal, seperti orang yang berjalan di kegelapan malam tanpa ada lampu, tanpa ada pelita. Jadi diwajibkan kita menuntut ilmu yang bermanfaat dan amal saleh. Tidak ada uzur, tidak ada alasan tidak punya ilmu. Andai kata kita di akhirat beralasan dengan alasan kada tahu, itu justru akan menambah azab bagi kita, bukan dapat keringanan. Kenapa ikam melakukan ini? Kada tahu pang. Justru menambah siksa. Karena kita hidup di tengah-tengah keramaian, banyak ulama. Kita hidup muslim sejak dahulu kala, sehingga kadada lagi uzur yang bisa diterima Allah kalau kita beralasan dengan alasan kada tahu. Nah. Jadi kalau orang misalnya melanggar satu hukum Allah, dia berilmu, dia dapat satu siksa. Siksa apa? Siksa melanggar hukum Allah. Nah, kalau orang melanggar hukum Allah karena kada tahu, dapat dua siksa. Satu siksa dia kada tahu, meninggalkan menuntut ilmu. Yang kedua, siksa melanggar hukum Allah. Nah, jadi jangan berpikiran baik kada tahu pada tahu. Nah, mun tahu kada memakai jua, baik kada tahu. Justru kalau kita kada tahu, ditambah lagi melakukan pelanggaran karena kada tahu, dapat dua hukuman. Karena kewajiban manusia itu dua, menuntut ilmu dan beramal saleh. Orang yang menuntut ilmu melanggar hukum Allah, dia sudah satu melaksanakan kewajiban nuntut ilmu. Tinggal lagi dia kada mengamalkan. Nah, kalau orang kada punya ilmu, dua pelanggaran. Satu, dia melanggar meninggalkan ilmu, yang kedua melanggar hukum Allah. Jadi kadada alasan kenapa ikam sembahyang kayak ini caranya, kada tahu pang. Nah, kadada alasan. Nah, kadada alasan itu bahkan menambah hukuman. Lain halnya kita mualaf. Nah, kita mualaf, orang hanyar masuk Islam. Nah, orang hanyar masuk Islam, banyak inya melanggar hukum Allah karena hanyar masuk Islam. Belum banyak lagi pengetahuan tentang ilmu. Nah, ini inya mati dihisab oleh Allah, kenapa kada tahu? Ulun hanyar masuk Islam. Nah, ini dibenarkan. Nah, ini dibenarkan oleh Allah. Jadi itu uzur yang bermanfaat. Uzurnya diterima oleh Allah. Yang kedua, uzur yang bermanfaat itu uzur orang-orang yang hidup turun-temurun, nah, di hutan. Nah, orang yang hidupnya turun-temurun sudah di hutan belantara. Nah, banyak kada mengenal hukum Allah. Di situ kadada ulama, kadada dai. Nah, dia banyak kada tahu hukum Allah. Melanggar hukum Allah dengan alasan kada tahu, itu diterima oleh Allah. Nah, jadi artinya kalau kita hidup di keramaian, hidup seperti kita, bepadah kita kada tahu, nah itu memberatkan hukuman kita. Nah, karena kita hidup sudah Islam sejak dahulu kala, ditambah lagi kita hidup di tengah-tengah banyaknya orang-orang yang berilmu. Jadi wajib mutlak kita menuntut ilmu agama itu. Nah, jadi ilmu agama yang dituntut itu yang utama, ilmu agama yang berkaitan dengan fardu ain. Nah, ini mau kada mau mesti dituntut. Ilmu yang berhubungan dengan i'tikad, tauhid, ilmu yang berhubungan dengan amal ibadah sehari-hari, wudu, sembahyang, menghilangkan najis, mesti tahu. Kadada alasan untuk kada tahu. Nah, kaya apa sembahyang? Kalau terjadi ini kaya apa caranya? Sembahyang kita ragu-ragu tiga atau ampat, nah, kaya apa ilmunya? Mesti tahu. Kalau kita mau ikut imam, tahu-tahu imam takali lima rakaat, kita di belakang, kaya apa caranya? Apakah umpat naik lima atau kaya apa? Mesti tahu. Nah, kalau bila kada tahu, kita justru mendapatkan celaan dari Allah. Karena hidup di tengah-tengah orang banyak beilmu di kampung kita ini. Semuaan itu hidup di tengah orang beilmu. Mesti betakun. Nah, mesti kita betakun, kaya apa hukumnya sembahyang berjamaah kalau kaya ini terjadi? Kan banyak nang bingung. Imam misalnya lima rakaat, di belakang ini macam-macam, ada nang berdiri, ada nang berduduk. Nah, karena kada tahu apa yang mesti dilakukan. Padahal itu ilmu yang wajib diketahui. Ini urusan ibadah fardu. Imam batinggal tasahud awal, imam dua rakaat, Allahu Akbar naik. Di belakang nu camuh, ada nang berdiri, ada nang tetap tasahud awal. Kenapa? Karena kada tahu apa nang mesti dilakukan kalau imam lupa tasahud awal. Imam tatinggal kunut, Allahu Akbar sujud. Maksudnya kunut nih. Nah, di belakang macam-macam, ada yang umpat sujud, ada yang bakunut surangan, macam-macam. Nah, itu ilmu yang wajib diketahui. Karena itu ibadah kita sehari-hari. Ini mesti bujur-bujur tahu. Supaya sembahyang kita itu mempunyai lampu, mempunyai ilmu pengetahuan. Nah, orang yang dalam dunia ini kada punya ilmu, kada punya amal saleh, otomatis di akhirat pun dia akan kesulitan. Mana menuju jalan nang bujur, mana jalan nang ke neraka. Nah, itu pun dia buta. Wa adallu sabila, dan lebih sesat lagi jalannya di akhirat itu. Kafa bin najati minan nari masubatan, wa kafa bihirmanil jannati uqubatan. Cukuplah dengan selamat daripada neraka sebagai ganjaran atau balasan. Kita nih misalnya taat kepada Allah, lalu mati. Mati kita itu selamat daripada neraka. Belum lagi ke surga. Nah, selamat dari neraka itu sudah cukup sebagai ganjaran. Sudah luar biasa. Sudah luar biasa. Cukup dengan selamat dari neraka itu sebagai balasan. Mun ka surga itu sudah di luar kisah, apalagi artinya kita misalnya di akhirat diputuskan ke neraka kada, ke surga kada, sudah untung. Nah, sudah untung. Kafa bin najati minan nar masubatan. Wa kafa bihirmanil jannati uqubatan, dan cukuplah dengan kegagalan masuk surga itu sebagai hukuman. Jadi orang yang gagal masuk surga itu sudah merupakan hukuman. Walaupun dia selamat dari neraka, tapi kada ke surga itu sebagai hukuman sudah sebelumnya. Walaupun dia untung, cuma masih orang yang dihukum. Jadi misalnya di akhirat inya mati ke neraka kada, ya sudah syukur di situ. Cuma kalau kada ke surga itu jadi hukuman jadinya. Karena melihat, nah, orang-orang di A'raf itu dia melihat bagaimana keindahan surga, melihat bagaimana kenikmatan surga, tapi kada kawa ke sana. Nah, dia merasa rugi, merasa jadi hukuman. Begitu melihat ke kiri, neraka. Bagaimana pedihnya azab neraka, bagaimana sakitnya siksa. Nah, lalu dia sudah merasa keuntungan. Nah, jadi orang di Arab itu kalau melihat ke kiri, ya merasa untung. Tapi kalau melihat ke kanan, melihat surga, itu merasa seperti dihukum. Nah, di Arab. Nah, siapa orang-orang di Arab semalam itu? Ialah orang-orang yang mati fisabilillah, tapi dia ada menzalim hamba Allah. Nah, atau dia fisabilillah, tapi dia durhaka kepada orang tuanya. Nah, Dengan sebab dia sabilillah, dia haram masuk neraka. Dengan sebab dia menzalim ada orang lain, dia haram ke surga. Lalu di tengah-tengah diandak di Araf itu. Sebelum akhirnya diputuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. العالم بأسره متلاش وهو في الحقيقة لا شيء. Alam ini, alam semesta ini dengan keseluruhannya mutalasin, binasa, hancur. Wa huwa fil haqiqah, dan itu alam sebenarnya memang la syai'a, tidak ada sesuatu. Alam memang sebenarnya kadada. Cuma diadakan oleh Allah. Nah, sesuatu yang diadakan oleh Allah ngarannya muhdas, ngarannya baharu. Setiap yang baharu itu pasti akan kembali kepada asalnya, yaitu tiada. Nah, kembali kepada asalnya tiada. Langit, bumi, gunung, termasuk manusia. Ini muhdas, baharu. Karena semuaan itu habis. Nah, hanya Allah yang maha ada. Di situ Allah berfirman, nah, sekarang, jar Tuhan, siapa yang sebenarnya menjadi raja itu? Sudah habis semua alam semesta, kadada apa-apa lagi. Malaikat semuaan sudah matian, termasuk Izrail pun sudah mati. Sehingga Allah berfirman, nah, siapa sebenarnya pemilik kerajaan itu? Lillahil wahidil qahhar, hanya milik Allah yang Maha Esa, yang Maha Memaksa. Nah, jadi alam ini seluruhnya binasa, memang pada hakikatnya berasal dari tiada sesuatu. Nah, lalu diadakan oleh Allah dan dikembalikan kepada tiada. Min rahmati rabbika bika an hajabaka anhu. Daripada kasih sayang Tuhan engkau dengan engkau, bahwa Dia dinding engkau daripadanya. Jadi termasuk daripada rahmat Allah dengan kita, bahwa kita ini didinding Allah daripada menyaksikan Allah di alam dunia ini. Allah itu maha suci daripada terdinding. Karena Allah itu maha besar. Kadada yang lebih besar daripada Allah. Maka mustahil kalau ada sesuatu yang bisa mendinding Allah. Nah, dinding itu biasa kan lebih besar daripada yang didindingi. Amunnya ganal nang didindingi, kada tadinding ngarannya. Nah, biasa dinding itu lebih besar daripada yang didindingi. Jadi lindung jadinya, kada kelihatan. Nah, Allah itu maha besar. Tidak ada satu pun yang bisa mendindingi Allah. Nah, dinding itu letaknya pada mata kita. Nah, pada mata Allah ciptakan dinding itu di mata kita. Di mata kita. Jadi dinding itu andaknya bukan di pihak Allah. Dinding itu andaknya di pihak kita. Nah, kalau Allah kada kawa didinding. Allah kada kawa didinding. Dinding itu pasti andaknya di pihak kita. Matahari mengeluarkan cahaya siang. Kada ada yang bisa mendindingi matahari. Kecuali kita yang menukup mata. Nah, hanya terdinding matahari daripada kita. Nah, Allah pun demikian, lebih daripada matahari. Matahari ciptaan Allah. Pencipta lebih daripada matahari. Allah maha suci daripada didinding oleh sesuatu. Cuma Allah jadikan pendinding itu pada diri kita, sehingga kita kada bisa menyaksikan Allah. Dan itu rahmat Allah bagi kita. Rahmat Allah. Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa." Manakala Allah bernampak, Menurut ahli tafsir, berupa cahaya Allah. Cahaya belum Allah. Cahaya Allah itu muncul sebesar separuh anmulah. Kayak ini separuh anmulah nih. Nah, setengah ujung jari. Muncul cahaya Allah. Maka gunung itu menjadi luluh lantak. Gunung hancur. Dan Nabi Musa pun tersungkur pingsan. Nah, coba kalau kita manusia, kalau Allah kada jadikan dinding pada mata kita untuk menyaksikan Allah, kita akan hancur. Karena manusia ini lebih lemah daripada gunung. Gunung yang mana Allah bertajalli kepadanya hancur. Musa yang hanya melihat kejadian itu pingsan tersungkur. Jadi itu rahmat Allah. Rahmat Allah kepada kita, bahwa kita ini dijadikan Allah satu pendinding ada. Nah, sehingga kita kada bisa langsung di alam dunia ini menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lain halnya di surga kaina. Nah, di surga sudah berubah bentuk manusia ini. Sudah diberikan Allah kekuatan dalam surga itu untuk bisa langsung menyaksikan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sudah di surga, sudah dicabut hijab pada mata kita. Nah, kita bisa langsung melihat Allah itu di surga kejadiannya. Al-ifratu fil amri ayatun 'alal masiri fihi ila tafrit. Bermula melampau batas pada perkara, tanda atas jadilah pada perkara itu kepada kurang biris. Sudah dijelaskan mirip-mirip dengan ada hikmah yang sebelumnya. Setiap sesuatu yang melampau batas, itu kena ujung-ujungnya kita kada biris lagi. Nah, ujung-ujungnya kada biris. Ahabbul a'mal ilallah adwamuha wa in qalla. Paling disukai Allah amalan kita itu yang mudawamah sekalipun sedikit. Nah, itu Allah paling suka amalan itu dari kita yang terus-menerus walaupun sedikit. Nah, kita bisa berzikir 1000, sedikit 1000 itu. Tapi hari-hari, hari-hari 1000 la ilaha illallah, 1000. Allah lebih suka itu daripada kita berzikir 10.000 sehari. Tapi seminggu aja, itu kada berzikir lagi. Dan zikir yang sedikit tapi terus-menerus itu berbekas dalam membersihkan hati kita. Nah, berbekas dalam membersihkan hati kita. Daripada kita berzikir 10.000, tapi kena perai. 10.000, perai. Nah, itu kada berbekas dalam hati kita. Jadi faedah-faedah zikir itu untuk membersihkan hati, faedah zikir untuk apa, mengundang sifat-sifat terpuji, kada dapat. Karena zikirnya kada berbekas. Tapi kalau 1000 sehari, 1000 sehari, nah itu berbekas. Nah, yang kayak banyu, banyu sagayung. Nah, di sini batu, batu, nah, rak sagayung tumpah ke batu, kada apa-apa ai batu nitunya. Tapi kalau sagayung diulah tunggal titikan, tapi tiap hari. Nah, ini batu, nah, sehari tik tik tik, kada baampihan. Nah, sebulannya habis sagayung tadi kan, babakas tuh batu nitu. Nah, sedikit saja cuma terus menerus bebekas. Batu itu ada bakas, bakas gugurnya banyu kelihatan. Kalau kita ruak sagayung ke batu, kada ada apa-apanya. Nah, itulah amaliyah-amaliyah kita yang kada terus menerus macam itu. Kada ada manfaatnya. Nah, 1000, 10.000 sekali berzikir, 10.000 berzikir. Tapi ingat situ aja. Kayaknya malam Jumat hanyar pulang 10.000, seminggu sekali. Lebih baik kita 1000 aja sehari. Seminggu biar 7.000 jadinya. Lebih baik daripada seminggu sekali 10.000. Nah, itu lebih disukai oleh Allah. Karena lebih cepat dalam hal ta'asur, apa, ta'sir, memberi bekas dalam hati. Amalan apapun. Bagaimana kayak ubat makin berbahaya lagi. Sakutak ubat rak sakali minum bematian kita. Ya muntung kebigian sebigi, isuk sebigi, nah bermanfaat lawan kesehatan kita. Nah, sama amalan pun demikian. Man madahaka inda ridaihi bima laisa fika zammaka la mahalata inda ghadabihi alaika bima laisa fika. Barang siapa yang memuji engkau ketika dia senang dengan engkau, dia puji dengan sesuatu sifat mulia yang tidak ada pada diri engkau, maka dia akan mencela pasti ketika marahnya dia atas engkau dengan sesuatu yang tidak ada pada diri engkau. Sebaliknya artinya, orang itu begitu senang lawan kita, inya memuji kita habis-habisan dengan pujian nang sebenarnya kadada pada diri kita. Nah, orang nang macam ini potongannya, bilanya sarik lawan kita, kenanya mencela kita dengan sifat-sifat nang sebenarnya kita kada bersifat itu jua. Nah, sama aja balikannya. Nah, sama orang nang maanjur atar lawan kita, ini orang kena maanjur atar jua ke sebelahnya. Kada berbeda, adanya kelakuannya sama aja. Bila ada orang nang maanjur atar lawan kita, ini orang akan maanjur atar kepada orang yang memusuhi kita. Nah, jadi orang yang memuji kita ketika dia senang dengan kita, dengan puji-pujian nang kada kita miliki, nah, kalau dia marah dengan kita, inya pun akan mencela kita dengan sifat-sifat nang kadada pada diri kita. Nah, man madahaka inda ridaihi bima laisa fika, zammaka la mahalata inda ghadabihi alaika bima laisa fika. Idza anastu min khillin jafaa, fala ajfuhu wa in huwa qad jafani. Walakinni ufariquhu birifqin wa umsiku an tanawulihi lisani. Idza anastu min khillin jafaan, bila aku merasa dari kawanku sesuatu kerenggangan. Nah, aku ini merasa direnggangi oleh kawan. Apabila aku merasa direnggangi oleh kawan, maka aku tidak merenggangi dia, sekalipun dia telah merenggangi aku. Tetapi aku menjauhi dia dengan cara yang lemah lembut. Dan aku tahan mulutku daripada menggunjing dia. Ini kelakuan orang-orang yang mulia, akhlakul kurama, akhlak orang yang mulia seperti itu. Bila merasa kawannya itu menjauhinya, inya kada menjauhinya, tetapi secara perlahan, nah, dia jauhi dan dia tahan lisannya daripada menggunjing dia. Adzikru lillah magnatisul qulub, yajzibuha bi khasiyatihi min mawatinil ghaflati ila awalimil ghuyub. Bermula adzikru lillah, zikir bagi Allah. Nah, zikir ini sesuatu yang sangat umum. Zikru lillah. Baik itu tahlil la ilaha illallah, baik itu tasbih subhanallah, baik itu hauqalah la haula wala quwata illa billah, atau istighfar astaghfirullah, atau apalagi misalnya hasbunallah wa ni'mal wakil, macam-macam, atau baca Quran, atau membaca kitab yang menjelaskan hukum-hukum Allah, atau tafakkur fi ayatillah, tafakkur tentang tanda-tanda keagungan Allah, nah, semua itu disebut zikir. Nah, semua dikatakan zikir. Salawat kepada Nabi masuk bagian dari zikir. Az-zikru lillah. Zikir itu magnatisul qulub, besi berani hati. Dengan kekhususan zikir itu, menarik dia zikir akan hati dengan kekhususan-kekhususan zikir daripada tempat-tempat lalai kepada alam gaib, kepada alam gaib, alam yang tidak bisa dipandang oleh panca indera manusia. Jadi artinya, ucapan kita misalnya Allah, Allah, atau la ilaha itu laksana wasi berani. Nah, diandak ke dalam hati. Lalu ini menariki apa-apa nang kada bagus di dalam hati. Nah, ini zikir seperti itu. Di dalam hati kita ada sifat-sifat nang kada bagus. Nah, ini ada zikir. Ini menariki. Kan wasi berani macam itu. Nah, wasi berani macam itu. Ini misalnya ada sesuatu di wadah kita, mesti ditarik, ya paling nyaman pakai wasi berani. Nah, ini meluncatan nang ditariknya itu ke betikap ke wasi berani tadi. Itulah khasiatnya zikir. Menarik dia akan hati dengan khasiahnya zikir dari tempat-tempat yang lalai kepada awalimil guyub. Jadi fungsi zikir ini ada dua. Fungsi zikir ini satu, membersihkan hati. Nah, yang kedua, zikir ini memperhiasi hati. Nah, paling-paling bida zikirnya. Paling-paling bida zikirnya. Misal zikir untuk membersihkan hati, ya istighfar misalnya, astagfirullahaladzim. Itu zikir untuk membersihkan misalnya. Sedangkan zikir untuk misalnya memperhiasi hati, bisa tahlil, la ilaha illallah, atau salawat kepada Nabi. Jadi zikir itu khasiatnya membersihkan sesuatu yang sifatnya lalai daripada hati, dan zikir itu bisa membawa seseorang kepada alam gaib. Membawa ke alam gaib itu apa? Misalnya, dengan zikir itu dia dibukakan Allah bisa melihat rupa-rupa malaikat umpamanya. Nah, malaikat itu termasuk bagian dari alam gaib. Alam nang kada bisa dijangkau dengan panca indera. Alam gaib. Atau dia bisa paham, dia bisa mengerti tasbihnya hewan-hewan. Seperti dikatakan oleh para nabi, oleh para aulia Allah, bahwa kalau burung itu zikirnya ini, kalau ayam itu zikirnya ini, kalau kambing berarti zikirnya ini. Nah, itu yang paham itu akibat daripada orang yang zikirnya banyak. Zikirnya banyak, karena zikir itu tadi bisa membawa kita kepada alam gaib. Wa ya'lamu ma fil kubur, dan tahu apa yang dalam kubur. Nah, dalam kubur termasuk alam gaib. Kada kawa dilihat, didengar dengan panca indera. Di kubur ini orang dipukuli, kawa kita mendengarkan? Kada kawa. Karena sudah lain alam, ini alam gaib. Itu mayit begitu diletakkan di kubur, ditutup dengan tanah, sudah pindah alam. Kada alam muluk wasyahadah, sudah masuk kepada alam gaib. Jadi kada kawa lagi mata telinga kita berfungsi. Nah, orang-orang yang banyak zikir ini, dia bisa mengetahui keadaan orang yang dalam kubur, apakah dia sedang dalam kenikmatan atau dia dalam azab Allah. Nah, seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau berjalan-jalan di Madinah, lalu melihat ada dua kubur. Nah, jar Nabi, ini yang dua kubur ini sedang disiksa dalam kuburnya. Nah, Nabi tahu. Nah, ini sudah masuk dalam awalimil ghuyub. Nah, jar Nabi, ini dua kubur ini disiksa nih, disiksa. Lalu disuruh Nabi sahabat mencari pelapah kurma yang masih hijau. Nah, dibelah Nabi pelapah kurma, diandak sidin ka sini sebuting, ka sini sebuting. Nah, jar Nabi, ini pelapah kurma akan meringankan azab dua orang di dalam kubur ini. Karena ini pelapah kurma yang masih hidup itu ada tasbihnya, ada zikirnya. Sehingga dengan zikir itu, nah, turun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh para ulama ahlu sunnah wal jamaah, kalau kita dikubur, dikubur siapa pun, kita baca Quran, baca salawat. Nah, itu dalam kubur ini nyaman, dapat rahmat. Walaupun kita kada betuju untuk roh ini sekalipun. Kita misal di muka kubur kuitan kita atau siapa, kita bacakan Yasin. Walaupun baca Yasin wara, kada ada doa apa-apa. Nah, dalam kubur sudah dapat rahmat Allah. Karena bacaan Yasin kita di atas kubur itu. Mereka mengambil dalil dari pelapah kurma tadi. Nah, itu yang dipahami dan diamalkan oleh ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah. Artinya pelapah kurma aja betasbih nang kita kada mendengar tasbihnya bermanfaat lawan dalam kubur, apalagi manusia. Nah, nang kawa didengar bacaan Qur'annya, kawa dilihat orangnya, pasti lebih lagi akan bermanfaat kepada di alam kubur. Jadi kalau di kubur itu kita kada perlu, artinya kada disyaratkan doa. Cukup kita baca Quran di kubur, sudah sampai dah ke orang yang di bawah kubur itu apa rahmat yang kita baca itu. Nah, lain hal di rumah. Nah, kalau kita baca Quran di rumah, handak menghadiahkan pahalanya ke orang nang di kubur, nah itu perlu doa. Doa. Berdoa maka, ya Allah, nah, dengan kemurahan Engkau, dengan rahmat Engkau, pahala yang hamba baca daripada Quran ini mohon disampaikan kepada roh Pulan bin Pulan. Nah, itu kalau kita baca di rumah. Kalau kita baca di rumah, kada sampai ke kubur sana. Nah, tapi kalau kita dengan doa, nah bisa sampai. Nah, jadi lain itu keistimewaannya orang membaca Quran di atas kubur dengan orang yang hanya sekedar di rumah mengirim. Orang baca Quran di atas kubur, zikir di atas kubur, salawat di atas kubur, langsung masuk ke kubur rahmatnya, walaupun tanpa ada doa apa-apa. Kalau di rumah, nah, tuntung baca Quran, tuntung Yasin, berdoa maka, ya Allah, sampaikanlah dengan kemurahan Engkau pahala Yasin ini kepada roh Pulan bin Pulan. Nah, itu akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi zikir itu banyak mempunyai fungsi. Nah, antara lain fungsinya menghilangkan sifat-sifat nang kada baik dalam hati, dan juga bisa membawa kita, nah, kepada awalimil ghuyub, kepada alam yang gaib tadi. Nah, ingat situ, la yatma'u bi bulughil amal wal autar. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bi sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa walidina wa li jami'il muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.